ih kan en tohnala mwahu. Oh ansou kiset kitail pahn ketila oh karongepene padahk oh koasoi sang Kauno Mwahnakapw en C. N. Mann oh Peilangapw. Kaping lingan mwahu en pohn Samatail Koht, pwehki sapwellime soulap me ketin wai pwehn emenemen kitail kan. Wahnki sapwellime kaidehn lapalap kan koaros, mwahu tohrohr doke iangahki Kupwuren C, tohn C koaros, oh kitail koaros me iang ket de patoh nan tehnpas wet. Kumwail ketin kupwureia pwe I en kak warohng kousapw sapwellimen Kauno mahsen. Sapwellimatail oaralap mahsanih, sawas kitail ale sang iang Kauno. Pwuhk Sarawi sang nan Aiseia 56, iretikitik 1 lel 8. Maing ko, soahng siluh me soukohp Aiseia kilangada nan ah rongamwahu. Aiseia kilangada sapwellimen Koht pilada sansal nan iretikitik 7. E ket nan mwoalei ileilei, sapwellime likou ahpw kapirada nan tehnpas sarawi. Met me wehwehki Kauno kasarawi lingan oh unsek. Nan Aiseia irelaud 57, iretikitik 15 mahsanih, Ngehi Koht sarawi ileilei, me kin ieias kohkohlahte. I kin ketiket wasa ileile oh sarawi, ahpw I kin ketiket rehn irail kan me kin aktikitik oh wiliakapwala, pwe I en kak kasapahldo arail koapworopwor oh likilik. Keriau, Aiseia kilangada tohnleng sarawi kan me sansal nan iretikitik 2 oh 4. Nan Melkahka irelaud 145, iretikitik 17 mahsanih, Kauno me kin pwung ni mehkoaros me kin ketin wia, oh kalahngan en wiepen ni mehkan. Maing ko, Kauno me pwung oh sarawi oh kin kailongki dihp. E ketin kupwurki mour pwung oh sarawi pwe ih me sarawi. Nan Piter keieu, irelaud 1, iretikitik 16 mahsanih, Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, Kumwail uhdahn pahn sarawihla, pwe ngehi me sarawi. Kasiluh, Aiseia kilangada suwed en ehngo me sansal nan iretikitik 5 lel 7. Aiseia esehda me e dipa, oh e wehkadahng dipe kan mwohn Koht. Maing ko, I kamehlele me kitail koaros men pahn duwehte Aiseia. Kitail pil konehng kitail en wehkada oh pekimahki dipatail kan mwohn Koht. Nan Rom irelaud 3, iretikitik 23 mahsanih, Aramas koaros wiadahr dihp, oh koaros dohsangehr sapwellimen Koht lingan me kin ketikihong aramas. Nan Rom irelaud 10, iretikitik 9 lel 10, Pwe ma ke pahn kadehdehki ni ehuomwen me Sises iei Kaun, oh pwoson nan kapehdem me e ketin kaiasada sang mehla, eri ke pahn mourla. Nan iretikitik 10 mahsanih, Pwe atail pwoson kin tensang nan kapehdatail, oh ih me kitail en kin pwungkihla rehn Koht. Atail kadehde kin tepsang ni ewetail, oh ih me kitail en mourkihla. Mwurin Aiseia wehkada dipe kan, Kauno Koht kamwakelekelehda eh mour. Kitail pil anahne kamwakelki ntahn Krais. Nan Episos irelaud 1, iretikitik 7 e mahsanih, Pwehki ntahn Krais kitail meioudahr oh alehier lapwepen dipatail kan. Ia uwen lauden sapwellimen Koht kalahngan men kitail kan. Aiseia diar mahkpen dipe kan oh pwungla mwohn silangin Koht, sansal nan iretikitik 9, kitail anahne kasamwo Krais pwe kitail en ahneki koapworopwor en mour soutuk. Nan Sohn irelaud 1, iretikitik 12 mahsanih, Koaros me kasamwo ih, e ketikihong ir manaman en wiahla serien Koht, ong irail te me pwoson. Nan Kilang Wasahn Kaweid Aiseia kilangada sapwellimen Koht doadoahk. Sansal nan iretikitik 8, Aiseia ahpw rongada kapitien Kauno me mahsanih, Ihs me I pahn kadarala oh ihs me pahn wia atail meninkeder? Aiseia ahpw sapeng patohwan, Iet ngehi maing, komw ketin poaroneiehla, de komw ketin doadoahngkin ie. Maing ko, ia pahn atail pasapengen rahnwet? Kamehlele me pasapengo mihmi nan pein emenemen kitail. Maing ko, Aiseia mwakelekelda e ahpw wia sapwellimen Kauno meninkeder. E pahn duwehte kitail rahnwet. Kitail anahne mwakelekelda, kitail ahpw pahn warohng sapwellimen Kauno doadoahk. Kalahngan, kalelapak sawas wet pahn kohsang rehn Kaun. Kauno en ketin kasohte sawas wet nan kupwuren emenemen kitail rahnwet. Eri. Ei tungoal rahn mwahu en sawas mwahu kupwur kan koaros. Ngehi ketin kupwure ie, mweidohng ie kisin lepin ansou kis pwe I en pil iang kak patehng irail kan me sairehr sapwellime wasahn kaweid oh wia ekis ahi souwas mwotomwot tikitik ong sapwellime wasahn kaweid en mwurin sawas en rahnwet. Eri ia mwohn I pahn doula, I pahn pil iang patehng sakaradan wahu kan me tieng mwohi. Wauneki mehlel Sematail Kauno Koht, pwehki kupwure me sansalehng emenemen mehlel sapwellime roson, esingek en mour me pein ih, kaipw oh ehu kahlap me adahr atail pil kak ehupene pahn kupwure nan tehnpas en sawas en rahnwet. Pil men doula oh pohnese ei tungoal wahu wet ong lapalap keidi koaros en pali siluh, iei mwomwohdiso, tiahk oh government. Mehlel pil men pohnese tungoal sakaradan wahu wet ong iengei limen kan oh koarusie me iang ket pato nan tehnpas en sawas en rahnwet. Tungoal ketin kupwure ie, kamehlele me dahme sansalehr sang rehn iengei limen en Pohnalomwahu, lih oh ohl oh iengei limen sampah, oh pil patehng dahme kitail pil ehukipene nan sapwellime Pwuhk Sarawi. Inenen wia sawas laud mehlel ong kupwur akan ong me pid sapwellime wasahn kaweid en ansou kiset. Maing ko, nin duwen ei pil iang tetehk sapwellime wasahn kaweid, oh I pil diarada me oaralap riau me pahn kak wia sawas en sapwellime wasahn kaweid. Sapwellime oaralap me pato nan sapwellime program me mahsanih sawas me kitail alehsang iang kaudok. Eri ahpw ma kitail pahn tehk pohn moangen sapwellime wasahn kaweid me mahsanih Koht ketin malipe Aiseia en wiahla soukohp. Oaralap wet maing ko, ketikihong ie madamadau ieu me kamehlele me pil sansal nan sapwellime wasahn kaweid me e pid duwen pwukoa. Eri me elehiong ie madamadau ieu me pwukoa me Aiseia tungoalenkihda sang rehn Kauno, e keriau pahn duwehte duwen alahldahr pwukoa me emenemen kitail aramas kin songen pahn alehdi ni atail pahn kin men apply doadoahk ieu nan wasahn doadoahk kan, de nan sapwellime government en Pohnpei State. Pwe Pwehki ni ansou me aramas men pahn anahne alehdi pwukoa ieu, e uhdahn pahn ahneki koahiek ieu mwohn eh pahn kak alehdi pwukoa. Kamehlele kitail koaros mwahngih patohwan nin duwen atail kin men apply doadoahk kan nan wasahn doadoahk kan de nan department kan, kitail kin alehda application oh patohwandi uwen atail koahiek koaros nan sapwellime application kan. Riei met me pil duwehte Aiseia, ni ansou me Kauno malipe Aiseia nin duwen eh sansal nan sapwellime wasahn kaweid, pein Aiseia diarada ah tungoal sakoahiek kan, sapwung kan. Eri ah pein ih ni ansou me e kin iang patehng kompoakepah kan, e kin duwehtehte kitail, duwehte ahnepen kitail aramas kan. Ni ansou me kitail kin iang seli iengetail kan, mie pak me kitail kin kak patohwan me, ah, ei, uhdahn I kin mwahusang ahd. I kin kalap iang sarawi, oh ei meirong kin laud. Eri iei madamadau wet me kin kalap pwarada nanpwungen kitail aramas. Met e wia sakoahiek ieu ong kitail aramas. Nin duwen eh sansal nan sapwellime wasahn kaweid, me ni ansou me Aiseia kilangada Kauno nan mwoale, oh dahme sansal ansouo, tohnleng kei me uh kapilpene Kauno. Eri soangen mwohmw kei pil sansalehng Aiseia, pein ih e masepwehkihda oh inenen sohkihla ah koapworopwor. Pwehki ni ansou me pein Aiseia uh nan lingalingen de marain en Kauno, pein ih diarada me e uhdahn aramas dipan men ih. Eri ahpw ma kitail pahn tehk iretikitik keieu en sapwellime wasahn kaweid me mahsanih, ni sounpar me Nanmwarki Usaia pwoula, I kilangada Kauno. Met, maing ko, e kihong ie madamadau ieu me pein ngehi me duwehte dahme kahrehda Kauno sansalkihong rehn Aiseia ansou me Nanmwarki en Suhda Usaia pwoula. Eri ahpw Kauno, kamehlele me kupwur koaros, I mwahngih patohwan me soahng koaros me kin wiawi, e kin mie kahrepe. Ma kitail pahn kapwurehla kupwuratail oh men tehk duwen koasoiepen Nanmwarki Usaia. Nanmwarki Usaia nin duwen eh sansal nan pwuken Kronikel keriau, irelaud 26, iretikitik 1 patohla, e kasalehiong kitail duwen history de poadopoad en Nanmwarki Usaia. Nanmwarki Usaia nin duwen eh sansal nan wasahn kaweido, kasalehiong kitail me ih nanmwarki men me alehdi pwukoa ni ah inenen pwulopwul. Nin duwen kaweid en Pwuhk Sarawi kitail kamehlele me kitail tehk, mwahngih patohwan, sounpar 16. Emenemen kitail nin duwen atail pahn pwekdohng kitail nin duwen pwulopwul duwehte mwo, atail pahn alehdi pwukoa kesempwal duwehte mwo, mwein kitail pahn kakete ahnekihda peikasal, saloh, oh kitail pahn pil anahne sawas. Eri ahpw ni ansou me Nanmwarki Usaia pwupwousla ah pwukoa nanmwarki, dene e lel sounpar 52 me e wia pwukoa. Met me inenen reirei mehlel. Karasehiong nanmwarki teiko mwein sohte men lel uwen reirei duwehte. Eri ahpw Nanmwarki Usaia pil duwehte kitail aramas. Pwehki mie sapwellimatail, atail tungoal luwet, oh mie pil atail kehlail roson. Pwehki sang rehn kupwuren Kauno, nin duwen atail kamehlele oh pwoson. Nin duwen eh sansal koasoiepen poadopen Nanmwarki Usaia, me ni ansou me lel nan, e sohte sansal mwahu ong kitail ia uwen werei me wia kakaun, ahpw e wia nanmwarkien dand men, pwehki sang ni ah kepwehpwe, sang ni ah koahiek, soahng kei me sansal me Nanmwarki Usaia tungoalenki sapwellimanki me e lelohng ih, e wiahla aramas likilik men oh aramas en dand, sapwellime en dand, pil lelwei ni irepen wasa kei me kesempwal nan wasahn karanih wehin Sudia. Eri ahpw ni ansowohte pil mie pwehki sang ni mwein e akalapalapkihda me e uhdahn kepwehpwe, oh soahng kei me uhdahn e tinkihsang aramas. Power, soahng koaros e inenen, e ahneki me e pil medewehkihda me en wiahda mehkot me pahn sohte kapwurehda kupwuren Kauno. Nin duwen eh sansal nan poadopen nanmwarki menet, e pein men pil wiahda mwekid ieu me Kauno sohte kupwurki, me iei e pil iang men wia meirong, me ih sohte pahn kak iang duwehte irail samworo ko me kin, ih arail pwukoa iei meirong. Eri nin duwen dahme sansal nan wasahn kaweido, ni ansou me pahn wia meirong, eri ahpw ni ansouo me samworo kei pil iang ket mwo, pato mwo, eri ahpw irail padahkihong me e sohte pahn mweimweiong en iang wia sohte meirong duwehte. Ansouo Kauno Koht ketin engiengkihda dahme sansalehng ih, iei me elehda Nanmwarki Usaia alehdi kepin salehdi ieu, me pil kahrehiong e pil solahr kak pwupwousla nan eh tungoal pwukoa, sapwellime pwukoa. Maing ko, ma kitail pahn kapwuredohng mouren kitail peneinei rahnwet, ma pahpa men de kaunen ohpis ieu, de kepinahn wehi ieu, de president en state ieu, me uhdahn ni ansou me re kin pwukoahki sapwellimarail pwukoa ko, e inenen mwahu me duwehte ansou me Usaia kin nsenamwahu oh kin ahneki manaman kepwehpwe, soahng koaros mwahu kin tohn peneineio, de tohn ohpiso, wehio, state-o, re pahn ahnekihda peikasal, salohk, oh solahr, pwehki solahr arail koapworopwor. Iei met me wiawihong tohn wehin Suda ni ansou me Nanmwarki Usaia pwoula. Irail koaros salohda pwehki nanmwarki lelepek, koahiek, kepwehpwe, me re ahnlahr, e kin kaukaweid irail, apwapwalih irail, e pwoulahr, irail ahpw sehselahr dahme re pahn wia. Eri, ong pein ngehi, I kamehlele me iei kahrepe wet me Kauno Koht ketin sansalki pwehn warohng Aiseia, pwehn kasalehiong Aiseia me Nanmwarki Usaia pwoulahr, a nanmwarkien nanmwarki kan koaros ketin ieias momour. Oh irail en dehr ahnekihda luwet, pahtou, soukoapworopwor, pwehki Kauno kitail kaun ketikette nan mwoalen. Iei met kesempwalpen sapwellimatail wasahn kaweid en rahnwet. Pwehki kamehlele me kasalehng kitail ni ansou me kitail pahn lelohng soangen kahpwal pwuko me atail kaun men de atail pahpa men pahn mehsang kitail, a kitail anahneki koapworopwor, kitail anahneki koapworopwor. Kauno ni duwen atail kamehlele pwoson, ihte me pahn kak apwalihala, kanaida, oh kolehng atail ieias mwahu nan ahl me pahn mwahuong atail mour, oh ni ansou wet e pahn kak kalkalingala kupwuren Kauno. Maing ko, wasa kis, kisin wasa riau me I men pil sair nan sapwellimatail wasahn kaweid me pahn sansal nan iretikitik siluh en sapwellimatail wasahn kaweid. Wasa kis me mahsanih me re ahpw kin koulki koul pwoatet. Eri ni arail kokoulki koul pwoatet, mahsanih, sarawi, sarawi, sarawi. Kauno wasa lapalahpie me sarawi. Sampah pwon direkilahr sapwellime lingan. Oh ni kaimwseklahn sapwellimatail wasahn kaweid nan iretikitik 8b, me mahsanih, ihs me I pahn kadarala, oh ihs me pahn wia atail men kadeik. Nan iretikitik wet lepin mahsen atail mwo kumwail ketin kupwure ie, pwehn kak sansal. E pil correlate-ong iretikitik siluh me koul pwoat me irail tohnleng ko kokoulki me mahsanih sarawi, sarawi, sarawi. Lepin mahsen me patoh nan kalelapak me Kauno mahsanih ni ah mahsanih ihs me pahn welian kitail, kitailo iei me pahn pahrekehng sarawi, sarawi, sarawi pak siluh, iei Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Iei kalelapak wet me pein Koht kalelepekki, eri kalelepeko e doke mehlel Aiseia, oh ni ansou wet e pil doke emenemen kitail. Eri nin duwen e sansal nan sapwellimatail wasahn, keimwseklahn sapwellimatail wasahn kaweid, Aiseia patohwan sapeng, iet ngehi maing. Eri ahpw emenemen kitail, kitail me pahn pil wia pasapengpen kalelapak me Kauno mahsanihong irail de Koht emenemen kitail mahsanih, kitail patohwan Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Me pwukat koaros kamehlele me e wia ire kesempwal ong mehlel kitail souleng en rahnwet. Pwehki ni ansou me kitail pahn alehdi malipelip sang rehn Kauno, ih ansouo me duwehte dahme sansalehng Aiseia. Ni ansou me sansalehng e kilangada Kauno, ih ansou me diarada me pil ih aramas dipan. Ahpw ni ansou me e kin ehuong kompoakepah kan, e kin wiahki me ngehi uhdahn aramas menseng. Eri maing ko, kitail souleng en rahnwet, kitail pahn ahneki pil duwen madamadau me Aiseia sapwellimaniki de tungoalenki, pwe ni ansou me kitail pahn pwekada pahngo me pahn sang rehn Samatail Kauno Koht, kitail pahn anahne wehkehng Kauno dipatail oh keluhkihla pwe Kauno en kak mahkihong soahng koaros me kitail kamehlele me kitail luwet loale. Kalahngan koaros, iei met, kupwurpwuak ni oaralap me I pil kak sair sapwellimatail wasahn kaweid en ansou kiset. Kamehlele me pwehki sapwellimen Kauno mahsen met, pein ih pahn koasoakehdi katehlapehla kawehwehn sapwellime mahsen nan ehuehu kupwur. Popohl en Samatail Kaun Koht oh kapaipen sapwellime mahsen en ieiang kitail koaros sang met oh pil pahn kohkohlahte. Amen.